Ойон тахсар күннээх охтон баран армастаах орто туруу дьаҕыл дойду өлбөт өлөрүн өрөгөй саргытын огдолуйан көрбөт улуу олоҕун ол курдук олохтоон бараннар Айна, биһиги бүгүҥҥү темабыт ханныгый? Бүгүҥҥү биһи темабыт олоҥхо уонна олоҥхоһут туһунан. Үс саха барахсаны үөскэтэн үөдүттүн, түөрт саха барахсаны төрөтөн тэниттин. Норуот тылынан уус-уран айымньыларыттан бары өттүнэн баай ис хоһоонунан, уус-уран ойуулааһынынан толоруллуутунан, кээмэйинэн уратылаахтара саха норуотун киэн туттуута олоҥхо. Олоҥхо суолтата аҥардас тыл уус-уран айымньыта буоларынан эрэ бүппэт. Кини саха норуотун историятын, философиятын, итэҕэлин, төрөөбүт айылҕатын үөрэтэргэ суолтата эмиэ улахан. Оттон литература, поэзия уонна музыкальнай фольклор өттүнэн олоҥхо саха норуотун энциклопедията. Олоҥхо бастатан туран кэрэ сыһыаҥҥа үөрэтэр, кыыс курдук нарын, уол курдук дьорхоот, ийэ курдук эйэҕэс, киһи курдук кэрэ буолар биһиги өбүгэбит өркөн өйдөрө. Кэлэр көлүөнэни кэрэҕэ, үтүөҕэ угуйаннар санаалара хаһан да уостубакка, ханнык да куһаҕан санааҕа бэриммэккэ, өссө эбии күүһүрэн, үйэлэр тухары үксүү турдун диэн сайаҕас тылынан алгыстарын биһиэхэ тиэрпит буолуохтаахтар. Олоҥхоһут диэн кимий? Олоҥхоһут диэн айылҕаттан сүдү талааннаах киһи. Буорардайдаах, кыһыл кумах кыбытыылаах, охтон бараммат уһун дьылҕа мастаах, буолан көҕүрүөбэт уйгуйан уулаах, уоттаах норуочуттаах, араҥас ыйар ыалдьыттаах. Ылбычча киһи санаата да олоҥхолоон барбат. Онуоха олоҥхоһут буоларга үгүс сыра, баҕа санаата наада. Кини дорҕоонноох тойуксут уонна алгысчыт, сээркээн сэһэнньит уонна алыптаах остуоруйаһыт, чабырҕахсыт уонна үгэһит киһи. Кини олоҥхо уобарастарын ырыаларын барытын өйүттэн толорон ыллыыр. Куйахам күүрдэҕиин, этим салыстаҕыын, ыал буолан иһэн ыһыллынным, киһи буолан иһэн кэбилийдим, тайан эрим оҕо тулаайах барахсан, Өлөн алдьанан хааллаҕын, төрөппүт ийэм, төрөппүт аҕам, бар дьонум, аан ийэ дойдум, бары бырастыыларын, аны кэлэн миигин ким кэлэн өрүһүйүөй? Һыйбын, айбын. Толорор дьоҕурдарынан олоҥхоһуттары ханнык бөлөхтөргө арааралларый? Олоҥхоһуттарга уонна үтүктэн толорооччуларга. Эһигини кытта бииргэ буоллулар Милена Бандерова, Айна Бандерова. Көрсүөххэ диэри!